New commander reporting for duty. Position cleared and under control. Enemy jet spotted. Enemy infantry. Enemy air. Enemy. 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 Enem
identified. Enemy aircraft. Hostile chopper identified. Lost control of an outpost. Move it! Attack this position. Move out! Attack here! Hostile forces spotted. Over.
lost control of an outpost. Enemy helicopters. Enemy activity coming up. Enemy aircraft! Enemy air hostile jet spotted. Over.